У општини Вербас за тераз нє реґистровани вирус корона, поведзене у Дому здравя Велько Влахович. У шпиталю закончена реорґанизация простору зоз цильом преширйованя капацитетох и звекшованя числа посцельох. Зоз републичних робних резервох сцигую потребни количества средствох за дезинфекцию. Општински штаб за позарядово ситуациї принєсол одлуку же буду змоцнєни активносци роботнїкох Явного комуналного подприємства Комуналєц, же би ше интензивовало отримованє явней гиґиєни. Пияци и ґеронтолоґийни центер заварти за уход. Предавальнї за тераз робя од 7 по 18 годзин, а на ютре на нєдзелю од 8 до 18. Од 4 годзин рано по 7 годзин рано буду отворени супермаркети у центру города за тих цо маю вецей як 65 роки. Волонтере котри сцу помогнуц старим даваю число телефонох и термин шлєбодного часу Червеному крижу. За тераз 30 маю налог за роботу. Старши особи котрим треба помоц можу ше явиц на телефон 707 702. Народна кухня роби през тидзень, дезинфикує ше простор. Хаснователє муша почитовац упутства, а тоти цо дзеля єдзенє муша мац на себе маски и рукавици. Понеже нє буду робиц ресторани, питанє же чи останє народна кухня, понеже за Червени криж у Вербаше варя городски ресторани.